Kalanka på julafton, nej på Kalanka på julafton, och här på Oppan. De gör ju det. De går ju veva benen och jobbar.
Número de catálogo 33, el señor Damasi Pavel con su perro Jane Nuova Dolce Vita. Una muy buena obediencia. Seguimiento, muy bueno. Sentado sobre la marcha, muy bueno alto. Echado con llamada, bueno alto. En pie con llamada, muy bueno. El apor en el suelo, bueno alto. El apor en el salto, muy bueno alto. El apor en la empalizada, muy bueno alto. Envío adelante, suficiente. Echado con distracción, excelente. Hoy, muy bueno, 90 puntos, very good, 90 points.